lalte lekhabu panina bung som pathum na Zudalal ahazia fapa zewa sa kum som ni le kum thum alal kum chuan zehua fapa zeho ahaza chu Israel te chunga Samaria khuan alal tana kum som le kum sari alala tin lalpa min muwa thil thalo tak ati thina Israel hote thil ti sual ti ra ti nebata fapa Jeroboam sual na te kha aching vea akal san le talo tin lalpa chu Israel te chunga chuan thin rim ta ema ti chuan Suria lal Hazaela kuta le Hazaela fapa Ben Hadada kuta chuan apeta zela tin Jeho Ahaza chuan lalpa hne na angen chiama tin lalpa na thu chu alo ngai thak saka Israel te hne chia an oma Suria lalin an ma ni hne chia zia chu amureng suya ti chuan lalpan Israel ho ti chu chandam tu apeya chu ti chuan Suria ho te hnuaya an om chu an chuaka Israel tha te chu tun ma ang bok khan an ma ni in lama an om le ta hle leya ama ero chu Israel te thil ti sual ti ra ti Jeroboam hung te ho sual na te kha an kal san lova an la ching tareng zoka tin Samari khuwa chuan Asari po chu ala omreng nge ya Jeho Ahaza chu ami te zinga sakor chung chuang mi som nga le tolai lir som le sipai sing khat ti lo chu nei aphal saksi lova Suria lal chuan ati boral veka vaivut chil dip ang maina siamani ti chuan Jeho Ahaza chan chin dang te athil ti zong te athil ti theizia te chu Israel lal te lalai thu ziak na bua achuang ni lom ni tin Jeho Ahaza chu apile pu te hne na amuhil ta tin Samari khuwa an phuma tin afapa zosa chu a ayo in alal ta Zudalal zosa kum som thum le kum sari alal kum chuan Jeho Ahaza fapa Jeho Asa chu Israel te chunga Samari khuwa an alal tana kum som le kum ruk alala tin lalpa min muwa thil thalo tak ati thina Israel te thil ti sual tira ati nibada fapa Jeroboam sual na zong te kha akal san lova ala ching tareng zoka ti chuan zosa chanchin dang te athil ti zong te Zudalal amazia abeilaya thil ti theizia te chu Israel te lalai thu ziak na bua achuang ni lom ni tin zosa chu apile pu te hne na amuhil ta tin Jeroboam chu alal thu thlenga athua tin zosa chu Samari khuwa Israel lal te zinga an phuma tin Elisa chu athi puina tur nat na in alo na toa ti chuan Israel lal zosa chu anhe na azukala atra kapa Israel te tolai lir le sakor chung chuang mi te hen tu atia tin Elisa chuan hne na thalngul le thalte hanlate atia tin thalngul le thalte a hanla tin Israel te lal hne na chuan thalngul kha hanchelte atia ti chuan a hanchela tin Elisa chuan lal kut chunga akut anghata tin ani chuan chaklam tuk ver han hongte atia tin han honga tin Elisa chuan kapro atia tin han kapa tin ani chuan lalpa hne na thal Suria ho hne na thalani kha aphek khuwa chuan Suria ho ti chu boral der khopin in he don nia atia tin thalte kha han late atilea ti chuan a han la tin Israel lal hne na chuan leikha han chunte atia ti chuan voithum achuna abang tamaya ti chuan pathian mi chu achunga athin rim ta voinga voiruk lai I chun tur sin ni le ti chuan Suria ho ti chu boral der khopin in he turania ama ero chu Suria ho chu voithum chau in he don ani ta hi atia tin Elisa chu athia an phum ta tin kumalo ve hian Moab ho pol te chuan an ram chu an ron run thina tin mi pakhat an phum don lai takin heti hinia ngai te
mel ma pol pakhat an han hmuwa ti chuan chu mi chu Elisa thana chuan an thlak tamaya tin aruang chuan Elisa ru te chu azuk de vele alo nung le a ding tamaya tin Surialal Hazael chuan Jehoahaza chana chuan Israel te chu a hne chia renga nima sela lalpan Abraham hena te Isaac hena te Jacob hena te thu a thuna wangin an mani chu a khongaya alaina ta angai saka an mani chu atiboral du lova an hena ta ala pai thadu lo chewa tin Surialal Hazael chu athia afapa ben hadada chu a ai oin alalta a tin Jehoahaza fapa Jehoasa chuan Hazael fapa ben hadadan apa Jehoahaza aruna khu alak sakte kha achu saklea Joasa chuan voithum anhea Israel ram khuade chu alalea